הייבן אן בסייעתא דשמיא די נעקסטע פרק, דף מ ב עמוד א'. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכרי' עליו השלום, די מאן דחודש sponsors רבי שלמה טויבער לכבוד התורה ולומדיה, לעילוי נשמת זיין זיידע רבי אהרן בן רבי יחיאל עליו השלום סייעתא יארצייט כ ז סיוון, רבי קלמן ענגלבערג לעילוי נשמת זיין טאטע רבי דניאל פנחס בן רבי יעקב דוד עליו השלום. so ביז אהער האט מען גערעדט וועגן הלכות שחיטה, יעצט גייט מען אריין גיין אין דיני טריפות, מ'וועט אריין גראבן אין דיני טריפות. זאגט די הייליגע משנה, אלו הן טריפות בבהמה, די זאכן זענען א issue, עס מאכט א בהמה א טריפה. number one, נקיבת הוושט, א לאך אין די ושט, די ושט איז די food pipe, און דאס איז א טריפה, so איבעראל ווי ס'שטייט א לאך, זאגט רש י אפילו די size of א needle, א פיצי פיצי לאך, but ס'איז אדורך אריין אין די inner chambers of די heart, אפילו ס'הייסט אז אפילו ס'איז זייער זייער שמאל, אבער ס'איז אריין אין די membrane צו די hollow part פון די ושט. ניקב קרום, די צווייטע איז פסיקת הגרגרת, אז ס'איז אפגעשניטן געווארן, ס'איז אריינגעשניטן געווארן אין די קנה, אין די wind pipe, די גאנצע, די רוב פון די ברייט, פון די ברייט פון די wind pipe, so די גרגרת איז די breathing tube, דאס איז געמאכט אזוי ווי א bunch of rings, אזוי ווי די accordion, אזוי ווי אין ארץ ישראל די. די drainage פון די air conditioner, די pipes וואס קומען ארויס, so טאמער ס'איז צושניטן געווארן רוב פון די ברייטקייט איז עס א טרייפע. טאמער ס'איז according צו די לענג, א thin slit down די length איז נישט קיין פראבלעם, ווייל ווי לאנג די front און די back, די top און די bottom זענען נאך אלץ connected, ווערט עס נישט דורך דעם א טרייפע. now פארוואס הייסט עס א גרגרת? so רש י זאגט אין ספר משלי אויפן פסוק וענקים לגרגרותיך, זאגט אז היות די צוואר איז ווערט אנגערופן גרו, עס מעלה גרו, ער ברענגט עס ארויף פון די האלז, היות די קנה האט אסאך rings הייסט עס גרוס, גרגרת, אסאך גרוס, which איז גרגרת. multiple, 16? okay, אונז האמיר דא אונזער scientist Rabbi מינצלער זאגט ס'איז 16 rings, okay. געוואלדיג. ניקב קרום של מח, די brain איז ארומגענומען מיט אזוי ווי א plastic wrap ארום און ארום, א material, ניקב הלב לבית חללו, פאר עס איז דורכגעלעכערט געווארן די הארץ all the way אריין אינעווייניג, so די הארץ איז א דיקע שטיקל פלייש, אינעווייניג איז דא עטליכע לעכער, עטליכע chambers אינעווייניג, און ס'ארבעט אזוי ווי א pump, it constricts, דעמאלס שטופט עס ארויס, contracts and constricts both. דעמאלסט איז עס, שטופט עס ארויס די בלוט, און ווען ס'ווערט ברייטער, נעמט עס אריין די בלוט, it takes in. ווייל דאס איז פון די גרויסע פלאי הבורא, פון די גרויסע ניסים וואס די אייבערשטער האט געמאכט, ס'ארבעט literally פון זיך אליינס, למעלה מהמים, למטה מהמים, ווען מ'גייט שווימען, נישט קיין חילוק וואס, ווען מ'שלאפט, ווען מ'איז אויף, אלעמאל אן קיין שום פעולה פון די מענטש to induce it אזוי צו טון, ארבעט עס אזוי אלעמאל. now, בסייעתא דשמיא ארבעט עס אזוי פאר 120 plus אכט און א האלב חדשים. וואס איז די אכט און א האלב חדשים? ווייל ס'איז פון די ערשטע זאכן וואס ווערן באשאפן ווען די קינד ווערט נוצר, בימי אמו איז דאס פון די ערשטע זאכן, so it has around eight and half months, מ'קען שוין הערן א heartbeat זייער זייער פרי ביי א קינד ווען ווען די מאמע ווארט, ממילא איז שוין דא בערך אכט און א האלב חדשים פארן געבוירן, און די 120 יאר הייבט זיך שוין אן פון דעמאלס. now, די לונגען לאמיר זאגן ביים אטעמען, טוט א מענטש א פעולה, even though ס'ארבעט subconsciously, ס'ארבעט אפילו מיט באמערקט מיטן שלאף, אבער א מענטש קען עס somewhat קאנטראלן, ער קען זיך איינהאלטן, ער קען יא אטעמען, אבער ס'איז, די הארץ איז אזוי ווי א pump, so טאמער ס'איז דא א לאך אין די pump וואס געשענט? it loses its suction power, ס'קען שוין מער נישט שלעפן, ווייל ס'איז נישט sealed קען עס נישט ארייננעמען וויפיל ער וויל, די זעלבע זאך מיט די הארץ, טאמער ס'איז דא א לאך אין די הארץ, קען עס שוין נישט קלאפן אזוי ווי ס'דארף צו זיין, ממילא רחמנא לצלן ווערט ער וועגן דעם א טרייפע. נשברה השדרה, טאמער די spine, די ביין פון די spine איז צובראכן געווארן, plus, און דאס איז די עיקר, ונפסק החוט שלה, ס'איז צוריסן געווארן די spinal cord which is protected דורך די spinal ביינער, so בעצם ס'איז איין טרייפע, אבער ווען ס'ווערט צוריסן דעמאלס איז עס די פראבלעם, איז דעמאלס איז א טרייפע. ניטל הכבד, און לאמיר טאמער מ'האט ארויסגענומען די לעבער, ולא נשתייר הימנו כלום, ס'איז גארנישט געבליבן. so די כבד, די לעבער איז די איינציגסטע פון אלע organs, פון אלע איברים, ס'גראדע די גרעסטע organ אין די body, ס' regenerate זיך, און ממילא די לאך, היות טאמער ס'דא א לאך עט עס ווערן צוריק אנגעפילט, ס'איז די גרעסטע organ אין די גוף, און טאמער מ'האט ארויסגענומען די גאנצע, דעמאלסט איז עס א טרייפה ווייל ס'קען זיך נישט regenerate ן פון גארנישט, טאמער ס'איז עפעס געבליבן, at least דא אין די משנה לערנט מען אזוי, איז קען עס regenerate ן, פארדעם מענטשן וואס קענען donate ן א לעבער, קען עס, וואקסט עס צוריק צו די original size במשך הזמן, ס'וואקסט און וואקסט, מען עולם איז זיך טועה, מען מיינט ס'איז א muscle, ס'איז נישט קיין muscle, כ'האב עס נאכגעקוקט, ס'איז בפירוש נישט קיין muscle, but ס'איז א organ וואס וואקסט צוריק, ממילא קען מען אוועק געבן אסאך מאל קען מען געבן ביז 70% plus קען מען אפילו donate ן, ס'וואקסט צוריק, אבער די reason פארוואס מ'קען עס נישט טון צוויי מאל, ווייל די אייבערשטער האט באשאפן די לעבער מיט די right lobe און די left lobe, די right lobe איז די גרעסטע חלק, די left lobe איז די קלענערע חלק, each פון זיי האט א special set of plumbing tools, פון pipes וואס קומען אריין אין די לעבער, ממילא אפילו מען נעמט אראפ א חלק און ס'וואקסט צוריק to its original size, די plumbing tools קומען נישט מיט, וואקסן נישט צוריק, אויב אזוי טאמער מ'וויל generate ן נאכאמאל אן די plumbing equipment קען מען עס נישט טון, קען מען עס נאר טון איינמאל אין לעבן. והריאות שניקבו, די לונגען וואס האבן באקומען א לאך, או שחסרו אדער ס'פעלט אפילו אביסל, איז שוין א טרייפה. די גמרא גייט פרעגן וואס א חילוק טאמער ס'וואלט באקומען א לאך אדער ס'פעלט, די גמרא וועט שוין ארומרעדן וועגן דעם exactly וואס מ'מיינט דא. רבי שמעון אומר, רבי שמעון זאגט ניין, ס'איז נישט גענוג סתם אז ס'דא א לאך, ס'וועט נישט ווערן קיין טרייפה פון סתם א לאך, נאר ס'דארף זיין עד שתנקב לבית הסימפונות, ס'דארף ווערן דורכגעלעכערט אזוי פיל אריין אין די blood vessels אין די לונגען. רבי שמעון האלט, ווילאנג ס'איז נישט אנגעקומען אזוי טיף אריין אריין אין די blood vessels ווערט עס נאכנישט קיין טרייפה. כ'דענק בשעתו האט מען געוויזן א article, דאס איינע פון די שווערסטע זאכן צו pass ן זאל זיין clear פאר surgery איז דורכצוגיין צו רעדן מיט א psychiatrist and they grill you פארוואס טוסטו עס, זיי מאכן די משוגע אפאר שעה. ס'איז איינע פון די זאכן ווי זיי האבן געוויזן א article ווי מ'האט donated א trial אין ענגלאנד צו א live מענטש, א לעבעדיגע מענטש האט donated א lung, ס'האט נישט גע last פאר א לאנגע צייט, אבער זיי האבן געוואלט וויסן וואס די reaction גייט זען, זעענדיג די article אז ס'קען זיין ס'גייט נישט אויסארבעטן, וואס די reaction, but ס'דא אזא יסוד, מ'קען donate ן א lung as well. ניקבו הקיבה, טאמער ס'איז דורכגעלעכערט געווארן די בויך, די stomach, so די process פון די בהמה, פון די ריינע בהמה זענען, ס'איז מעלה גרה, דאס הייסט ס'איז דא פיר stomachs, די process גייט דורך די פיר stomachs, ווערט אנגערופן אין חזל די כרס, כרס אדער כרס, די בית הכוסות, די המסית, און די קיבה, so ס'קייט, ס'ברענגט עס צוריק, ס'קייט עס איבער, מ'וועט זען מער באריכות ווען מ'קומט אן צו די גמרא. ניקבו המרה, טאמער ס'איז דורכגעלעכערט געווארן די gall bladder, ס'איז אזא קליינע sac וואס געבט ארויס bile, גראדע ווען מ'donate א liver נעמט מען ארויס די gall bladder אויכעט ווייל מ'האט מורא די bile וועט אריינ leak ען ס'וועט מאכן פראבלעמען, ממילא they just get rid of it. מ'ווארנט אפ מ'זאל נישט עסן קיין fatty זאכן אדער spicy זאכן יענע תקופה ווייל די bile control ט עס אביסל וואס? ס'וואקסט נישט צוריק, ניין. מ'קען לעבן אן דעם אבער אלעס דארף מען האבן, די אמאליגע פלעגן די תורמים זאגן ס'איז געווען עטליכע עטליכע איבריגע זאכן, די tonsils מיט די appendix, מ'דארף אלעס האבן, ס'דא א reason פאר אלעס אבער זעט אויס מ'קען לעבן דערמיט, פארשטיי מיר נישט אלעס אבער מ'קען לעבן אן דעם. די gall bladder? Okay. צבי האט געזאגט אז אז א דאקטער האט אים געזאגט אז ער קען נישט פארשטיין פארוואס מ'דארף האבן א gall bladder ביז ער איז געווארן א surgeon האט ער געזען לצורך זיין פרנסה פעלט אויס מענטשן זאלן האבן א gall bladder. אבער okay. וואס זאגסטו הרב עליק? מ'קען לעבן אן א gall bladder. יא. אף אני בחלומי. לדי אוויר די. שוין. ניקבי הדקן. איך האב נישט קיין gall bladder. ניקבי הדקן, וועט ער רעדן שפעטער. so טאמער האט מען ארויסגענומען די intestines פון די קישקעס, די קישקעס, אדער הכרס הפנימיות, די inside, די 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 כרס איז איינע פון די stomachs ווי מ'האט געשמועסט אזוי אזוי די אינעווייניג, די inner layer, שניקבו ס'האט באקומען א לאך, אפילו א קליינטשיגע לאך, או שנקרע רוב החיצונה טאמער ס'איז צוריסן געווארן רוב פון די outer stomach, די גמרא וועט זאגן what exactly איז די inner וואס איז די outer, רבי יהודה אומר רבי יהודה זאגט הגדולה טפח, ביי א גרויסע בהמה לאמיר זאגן א אקס איז די שיעור פון די ריס א ס'זאל ווערן א טרייפה איז א טפח ס'דארף נישט זיין רוב אפילו טאמער ס'איז א טפח איז שוין גענוג, ביי א קטנה ביי א קליינע אזוי ווי א קעלבל איז גענוג ברובה פון די כרס אפילו טאמער ס'איז ווייניגער ווי א טפח, קומט אויס טאמער איז די ריס א טפח איז עס א טרייפה no matter the size of די בהמה. אמאל איז גענוג אפילו ווייניגער ווי א טפח, אויב די בהמה איז א קליינע בהמה איז און ס'איז רוב, ווייניגער ווי א טפח איז שוין רוב, איז שוין גענוג צו מאכן א טרייפה. וויפיל איז א טפח? size of a פויסט, פאוסט, fist, approximately. Two to four inches, three to four inches. יא פיין. המצות ובית הכוסות שניקבו, די קישקעס דארטן אינעווייניג, שניקבו איז האט באקומען א לאך לחוץ אינדרויסן, ס'הייסט from outside, די המצות ובית הכוסות זענען צוויי חלקים from די digestive system, די נקודה וואס מ'לייגט זיי צוזאמען זיי זענען neighbors, זענען באשאפן געווארן איינס לעבן צווייטן, און טאמער ס'דא א לאך, לאמיר זאגן, think about א הויז וואס האט א לאך צווישן די bedroom צו די dining room, נישט געפערליך, מ'וועט זיך נאכנישט אריינברעכן, טאמער איז אבער דא א לאך פון די dining room צו outside, קען מען זיך אריינברעכן, די זעלבע זאך, טאמער די לאך איז צווישן די צוויי, they cover for each other, וועט מען נאכנישט ווערן קיין טרייפה, טאמער ס'איז דורך צו די outer wall, דעמאלס וועט מען זיין א, דעמאלס קען ער ווערן א טרייפה. נפלה מן הגג, טאמער די בהמה אדער די פייגל איז אראפגעפאלן פון די דאך, אפילו אויב מ'זעט נישט דארטן קיין בראך, so א בהמה וואס איז אראפגעפאלן פון די דאך איז א טרייפה, נאר טאמער מ'האט עס גע'שחט'ן immediately אן ווארטן 24 שעה. מ'וועט זען די גמרא, אפילו טאמער ס'איז נישט. אויפגעשטאנען צווישן נפילה צו די שחיטה, טאמער האט עס געווארט 24 שעה it's not a problem, ווייל דאס קען מען נישט בודק זיין נישט מיט קיין x-ray נישט מיט קיין CAT scans נישט מיט קיין גארנישט, nothing is gonna help, די איינציגסטע סימן וואס ס'וועט העלפן ס'זאל ווערן נישט קיין טרייפה איז טאמער ס'לעבט 24 שעה. מ'קוקט אריין אין רש"י די ערשטע פון די מיטל ברייטע שורות, די ערשטע פון די מיטל ברייטע שורות, ואין טעם בטריפות, there's no reasoning extra גארנישט, שהלכה למשה מסיני הן, there's no explanation, מ'קען קענסט ווייזן האסט געוויזן מיט א x-ray, nothing is gonna change, אזוי האט מען מקבל געווען פון משה רבינו פון בארג סיני. נשברו רוב צלעותיה, לאמיר זאגן מ'האט צובראכן רוב פון די ribs אפילו אויב ס'איז נישט אראפגעפאלן, לאמיר זאגן מ'האט געטון CPR אויף די בהמה, קיין עדות זאגן ווען מ'טוט CPR, טאמער די מענטש לעבט עס יא דורך וועט ער מסתמא שטארבן, געווענליך איז די pain unbearable פון אלע צובראכענע ribs, usually you hump and pump פאר א האלבע שעה, ס'טוט וויי, רוב ribs זענען לכאורה צובראכן, איז אפילו ס'איז נישט אראפגעפאלן איז עס נאך אלץ א טרייפע anyway. דריסת הזאב, טאמער די וואלף האט אריינגעשטעקט די נעגלעך אינעווייניג. so רבי סטעפאנסקי האט געוואלט לערנען אז ס'איז וועגן אזוי ווי rabies, היות ס'רייסט פלייש און ס'האט שטיקלעך פלייש וואס בלייבט דארטן איבער, שימלט עס און ס'קען מאכן פראבלעמען. אבער רבי דוד שווינדלער האט עס נישט ליב געהאט, ער זאגט לויט פון רש"י, די גמרא ווייטער זעט מען ס'איז ממש א poison, זיי קענען ארויסלאזן א מעין די מעין פון א שלאנג, זיי חוץ פון די rabies חלק, ס'לאזט ארויס א poison וואס קומט דארטן אונטער די נעגלעך אזוי לערנט רש"י אין די גמרא, ממילא איז עס א טרייפה ביי בהמה דקה, דריסת ארי, דער לייב איז double די size, די paw פון א לייב איז בערך double די size פון א די האנט פון א מענטש, די נעגלעך זענען literally מעסערס, איז ביי גסה עט עס אויך זיין א automatic טרייפה. דריסת הנץ, דאס א נץ איז א hawk, א פייגל וואס קען אריין רייסן די נעגל, מען קען זען ווי זיי צורייסן, אבער זיי צורייסן מער נאך די קליינע פייגלעך ווי א dove צו אזעלכע סארט זאכן, איז א טרייפה בעוף הדק ביי א קליינע פייגל, לאמיר זאגן א יונה און אזעלכע סארט פייגל, ביי א chicken וואלט נאכנישט געווארן קיין automatic טרייפה ווייל א hawk האט עס גע try ט צו צורייסן. א דריסת הגס, ווען עס קומט אזא גרויסע בהמה, א גרויסע פייגל, וואס איז די גרויסע פייגל? א falcon, א falcon, אזוי לערנט אזוי, א vulture זיכער, אבער אפילו א falcon איז considered שוין, אזוי אזוי איז דא, די רשב"א ברענגט אזוי צו, א falcon ברענגט צו ממש די לשון, איז אפילו בעוף הגס, אפילו ביי א גרויסע פייגל אזוי ווי chickens און ducks וואלט עס אויך געווען א טרייף. זה הכלל. יעדע בהמה וואס האט א מכה שאין כמוהו חיה, וואס א צווייטע בהמה וואס האט באקומען די סארט מכה האט נישט געלעבט, that automatically triggers אז ס'ווערט א טרייף, און די גמרא וועט שוין ארומרעדן וואס איז מען מרבה מיט די זה הכלל, וואס האט מען צוגעלייגט? אמר רבי שמעון בן לקיש, רמז לטרייף מן התורה מנין, וויאזוי זעט מען א רמז דא, די ענין פון א טרייפה, ווי זעט מען עס אין די תורה? פרעגט די גמרא, מנין, דו פרעגסט פון וואו? ס'איז א אפענע פסוק, ובשר בשדה טריפה לא תאכלו, עסט נישט קיין טרייפה אין פעלד, אלא נאר וואס דען רמז לטריפה שאינה חיה אז די default פון א בהמה, פון א פייגל אדער א בהמה וואס איז א טרייפה אז ס'קען נישט לעבן, מן התורה מנין ווי זעסטו דאס אין די תורה אז they have they don't have a long life span? אויף דעם קומט ריש לקיש און ער זאגט דקתני סיפא דקתני סיפא זיי האבן געלערנט אין די סיפא פון די משנה זה הכלל כל שאין כמוהו חיה טריפה מכלל דטריפה אינה חיה that means by default אז א טרייפה קען נישט לעבן פרעגט רבי שמעון בן לקיש מנלן ווי זעסטו דאס אין די תורה? עס קומט אויס די נקודה פון די טרייף איז וואס מיינט definition פון די טרייפה אין די dictionary איז ס'קען נישט לעבן פאר א לאנגע צייט. ווי זעסטו אין די תורה אז דאס הייסט א טרייפה? זאגט די גמרא דכתיב ווייל שטייט אין פסוק וזאת החיה אשר תאכלו. so פשוט פשט רעדט מען דארט פון בהמות און חיות וואס מ'מעג עסן, אבער מ'דרשנ'ט עס כאילו די לעבעדיגע זאלסטו עסן. ס'דא א list פון בהמות, if it's livable, אויב ס'גייט לעבן פאר א לאנגע צייט, דאס מעגסטו עסן. ס'גייט לעבן, חיה. חיה, א בהמה וואס איז ראוי צו לעבן, אכול מעגסטו עסן. אבער שאינה חיה, טאמער ס'איז נישט ראוי צו לעבן ווייל ס'גייט שטארבן shortly, לא תאכל זאלסטו עס נישט עסן, מכלל זעסטו דטריפה לא חיה אז א טרייפע גייט נישט לעבן. ס'הייסט אויב די טרייפע קען לעבן, דעמאלס קען דארף מען נישט זאגן א וואס איז די הוה אמינא אז מ'זאל עס עסן. ס'איז דאך דא אסאך מינים וואס מ'קען וואס קענען לעבן זענען אסור צו עסן. אלע טרייפות מעג מען דאך נישט עסן. אלא מאי על כרחך א טרייפע קען נישט לעבן. מיר פארשטיין וואס די תורה זאגט אז החיה אכול ושאינה חיה לא תאכל א טרייפע זאלסטו נישט עסן. now די גמרא ווייטער דף נ"ז עמוד ב' וועט מען זעהן א מחלוקת תנאים, ס'דא וואס זאגן אז א טרייפע קען לעבן, אונז נעמען אן 12 חדשים, אבער ס'דא וואס זאגן אפילו צוויי דריי יאר קען עס לעבן. ולמאן דאמר טריפה חיה, אז א בהמה א טרייפע קען לעבן אפילו א לאנגע צייט, מנא ליה וויאזוי ווייסטו דאס? וויאזוי ווייסטו אז ס'איז שייך א טרייפע זאל קענען לעבן? זאגט די גמרא נפקא ליה לערנט עס ארויס מזאת החיה אשר תאכלו, דער זאת איז א מיעוט, דרשן איך זאת, דווקא די בהמה החיה וואס קען וואס לעבט, אבער ס'איז נישט ראוי צו וואס איז ראוי צו לעבן, אכול דאס מעג מען עסן, אין other words, צווישן די בהמות וואס זענען ראוי צו לעבן זאלסטו נאר עסן א חלק פון זיי, סתם בהמות וואס זענען נישט קיין טרייפות, אבער חיה אחרת א בהמה וואס איז ראוי צו לעבן, but it's ס'איז א טרייפה, לא תאכל זאלסטו עס נישט עסן, וועלכע חיה וואס גייט לעבן זאלסטו נישט עסן, די טרייפה, די תורה אסר'ט, איך וויל נישט זאלסט עסן א טרייפה, מכלל. It has a similar, a serious מום, a serious issue. וואס די תורה, מען זעט די פרטים, ס'קען לעבן, לויט די שיטה, די שיטה האלט ס'קען לעבן א לאנגע צייט, אבער די תורה זאגט בכלל די טרייפע חיות ס'קען לעבן אבער איך וויל נישט זאלסט עס עסן. ס'איז בערך די אנדערע טענה, די טענה וואס האלט אז א טרייפע קען נישט לעבן, היי זאת די מיעוט פון די די, this one only, מאי עביד ליה וואס גייסטו טון מיט דעם? איבעיא להו איך דארף עס האבן כדתנא דבי רבי ישמעאל אזוי ווי רבי ישמעאל האט געלערנט אין א ברייתא אין זיין בית מדרש, תנא דבי רבי ישמעאל, שטייט אין פסוק זאת החיה אשר תאכלו מלמד לערנט מען אויס שתפס הקדוש ברוך הוא מכל מין ומין, דער אייבערשטער האט געברענגט יעדע איינציגע מין חיה ובהמה, והראה לו למשה, ער האט עס געוויזן פאר משה ואמר לו, ער האט אים געזאגט, זאת אכול וזאת לא תאכול, די point, די מעגסטו עסן, די מעגסטו נישט עסן, so it was לכאורה א flying zoo, מען האט געברענגט חיות פון אלאסקע, פון די Sahara Desert, פון איבעראל, און מען האט געוויזן פאר משה רבינו, now די פליען אין די לופט ווערט מען אזוי נתפעל, די עצם בריאה ווערט מען נישט אזוי נתפעל, מען דארף סאך מער נתפעל ווערן ווי די אייבערשטער האט באשאפן די חיות, סאך מער ווי די עצם זאך מען האט געברענגט פאר משה רבינו, משה רבינו זאל ווייזן מיט די פינגער דאס מעג מען עסן דאס טאר מען נישט עסן, דאס טאר מען נישט עסן. ואידך נמי, דער תנא וואס האלט אז א טרייפע קען לעבן, מיבעי ליה דארפסטו האבן דער לימוד, כדתנא דבי רבי ישמעאל דארפסטו האבן די זאת, ס'איז די אנדערע דרשה פון רבי ישמעאל, ס'איז נישט איבריג פאר די דרשה, אויב אזוי וויאזוי גייסטו ארויסלערנען, אויב דו נוצט עס צו ווייזן אז די אייבערשטער האט געברענגט די אלע חיות, וויאזוי גייסטו וויסן אז א טרייפע קען לעבן? זאגט די גמרא, אין הכי נמי, ביסט גערעכט, פון די זאת קען איך טאקע נישט ארויסלערנען אז א טרייפע גייט לעבן, אלא טרייפע חיה מנא ליה, וויאזוי ווייסטו אז א טרייפע גייט לעבן? נפקא ליה איך לערן עס ארויס מאידך תנא דבי רבי ישמעאל, פון א צווייטע ברייתא וואס מ'האט געלערנט אין בית מדרש פון רבי ישמעאל, דתנא דבי רבי ישמעאל שטייט אין פסוק, בין החיה הנאכלת ובין החיה אשר לא תאכל, צווישן די וואס מ'מעג עסן און צווישן די וואס מ'מעג נישט עסן, וואס איז די חיה וואס מ'טאר נישט עסן? אלו שמונה עשרה טריפות שנאמרו למשה מסיני, ס'דא 18 טריפות וואס דער אייבערשטער האט געזאגט פאר משה רבינו, דאס זענען די 18 וואס מ'טאר נישט עסן, הלכה למשה מסיני, אז ס'שטייט נישט אין פסוק אז ס'איז מרומז 18, די number 18 איז נישט מרומז אין פסוק, אבער די הלכה למשה מסיני איז געווען אז ס'דא א special number 18 וואס זענען טריפות וואס מ'טאר נישט עסן. וואס? זאג דאס ערשט, מאסט לב. חי, אה, זאגט אז חי איז 18, okay, fine. מיר זעהן באלד אז ס'דא נאך numbers, דאס קען קען זיין אפילו מער, ס'קען זיין מ'קען מאכן מיט די היי מיט די אי, דאס דאס נישט שפילן, דאס לאזן וויסן די bottom line. so היות דער פסוק רופט אן דער טרייפע בשם חיים, איז משמע even though ס'קען לעבן, לא יאכלו זאל מען עס נישט מעגן עסן, דאס קומט צו לאזן הערן אז דער טרייפע קען לעבן. מילא האט ער נאר אז ס'דא א טרייפע וואס קען לעבן. אבער פוסקי דורינו, די חזון איש, דער אגרות משה, ר' משה פיינשטיין שרייבט, למעשה בזמנינו קען זיי לעבן אפילו מיט אסאך פון די טרייפות, ס'דא plenty חיות וואס מ'קען פיקסן, דער רמב ם בעצם האט שוין געשריבן מדרכי רפואה שבידינו, פון אונזערע רפואות קען מען ראטעווען עטליכע פון די טרייפות, ער רעכנט אויס אפילו א נקב שבלב, די לאך אין די הארץ, קען מען אויך צוהעלפן, מיט דעם אלעם, אונז האמיר נאר וואס חזל האבן געזאגט אז ס'איז כשר און anything else וואס איז א טרייפה טאר מען נישט עסן. רבי סטעפאנסקי האט געזאגט זיין favorite רמב ם איז, דער רמב ם שרייבט אז ס'איז א מצוה מדאורייתא צו וויסן וועלכע חיות, וועלכע בהמות זענען כשר, וועלכע איז נישט כשר, ממילא פאר דעם איז ער שוין געפארן פינף מאל צו די safari אין קעניע און אנדערע פלעצער מקיים זיין די מצוות עשה דאורייתא רבי סטעפאנסקי, אבער זאגט אז יוסף. ס'איז כשר נישט, ער דארף זען, פאר דעם גייט ער ארום זוכן, זאגט ער, ער פילט נישט אינגאנצן ווי ער האט עס שוין משיג געווען all the way, ער האט מוזן גיין לכאורה בלית ברירה לכאורה פאר נאך פינף, אבער מקיים צו זיין די רמב ם האט נישט קיין ברירה. ר' חיים שיע האלבערשטאם סאטמאר רב פון מאנסי האט געזאגט, ער איז געפארן, ער איז אריינגעקומען א couple וואס האט געהאט שלום בית issues, און אינמיטן בתוך הדברים זאגט זאגט דער יונגערמאן, דער רב ווייסט וועגן די רמב ם, דער רמב ם שרייבט אז א פרוי דארף מכבד זיין א מאן כשר ומלך, דער רב ווייסט דערוועגן? זאגט ער, איך ווייס נישט וועלכע נאך רמב ם ער ווייסט, אבער דער רמב ם האט ער גוט גע'חזר'ט, דאס האט ער גוט געוואוסט, דאס האט ער געברענגט צום רב. על כל פנים, וואס? וואס? גן החיות? גן התלך? א געבן געלט אן תרומות און מעשרות איז א כהן, מ'קען ברענגען זאכן פאר, מ'קען דאך געבן פאר די חיות אויך. דאס מענטשן וואס ברענגען זיי תרומות און מעשרות, דאס איז זיכער, איך ווייס נישט וואס איז בעסער ווי געבן פאר א live כהן, but I guess, I don't know. okay, so די ברייתא האט דא דערמאנט, ס'דא 18 מיני טרייפות, און מ'קוקט אויף די ליסט אין אונזער משנה, איז גראדע אויך דא די number 18. פרעגט די גמרא ותו ליכא, ס'איז נאר 18, ס'איז נישטא מער, והא איכא, ס'איז דא מער, וואס זענען די ראשי תיבות פון בסגר. מ'וועט באלד זען, ס'איז פיר, דאס איז פיר אנדערע סארט טרייפות, ושב שמעתתא plus נאך זיבן שמועות, וואס זענען נאך זיבן טרייפות וואס ווערן נישט דערמאנט אין א משנה אדער א ברייתא, מ'האט עס איבערגעגעבן די אמוראים האבן עס איבערגעזאגט מדור לדור. so גראדע, דער ספר שב שמעתתא האט דער קצות החושן געשריבן, אזוי ווערט געברענגט, יעדן טאג פון זיין שבע ברכות האט ער געזאגט איין שמעתתא. It was redone שפעטער אין די שפעטערדיגע יארן, אבער ער האט חתונה געהאט זייער יונג, רבי סטעפאנסקי האט געזאגט ביי די 13, דארט ווי איך האב געטשעקט ווי מ'טשעקט פארשידענע זאכן האב איך געזען anywhere from 18 to 22, אבער זיכער נישט געווען קיין אלט איד ווען ער האט עס געשריבן. so זיבן שמעתתות, זיבן שמועסן, זיבן הלכות, דאס איז שב שמעתתא די זיבן, די זיבן הלכות. על כל פנים, so האבן מיר איין פלאץ האבן מיר פיר, plus נאך זיבן האבן מיר א total פון 11. פארוואס נאר די number פון 18? זאגט די גמרא, מ ב עמוד ב', בשלמא לתנא דידן, גאנץ זאך לויט אונזער תנא, ער האט נישט געזאגט דווקא אז ס'איז 18, אונז האבן גראדע געציילט 18, אבער ער האט נישט געזאגט א number, קען מען זאגן okay, די תנא, תנא וואס האט געלערנט אפענערהייט בפירוש האט ער געלערנט, און די שייר וואס האט איבערגעלאזט האט נישט געזאגט בפירוש די בסגר מיט די שב שמעצה, אתיא בזה הכלל, ער האט דאך געזאגט זה הכלל וואס איז א ריבוי, האט ער געמיינט מרבה צו זיין די אנדערע 11. אבער אלא לתנא דבי רבי ישמעאל, דאמר שמונה עשרה טריפות, 18 means 18 הלכה למשה מסיני נישט מער, ותו ליכא ס'איז נישטא מער, ואיכא ס'איז נאך דא נאך מער בהמה שנחתכו רגליה, א בהמה וואס מ'האט אראפגעהאקט די פיס, מן הרקיבה ולמעלה, from above the knee, איז א טרייפה, ס'איז א משנה דף עיין ו' עמוד א', so פארוואס לערנט נישט די תנא דבי רבי ישמעאל, ער האט גערעכנט 18, פארוואס רעכנט ער נישט אויס די פיס וואס מ'האט אפגעהאקט? so דער בית פון בסגר איז די בהמה וואס מ'האט אפגעהאקט די פיס, דאס איז די בית בהמה. זאגט די גמרא סבר לה, ער האלט כרבי שמעון בן אלעזר, תנא דבי רבי ישמעאל האלט אזוי ווי רבי שמעון בן אלעזר, דאמר וואס ער האלט אז די בהמה וואס מ'האט אפגעהאקט די פיס פון אויבן, יכולה היא לכבוש ולחיות, מ'קען עס cauterize ן, מ'קען עס צוברענען, ממילא קען עס ווייטער אזוי לעבן, און ממילא it's not considered א טרייפה. פרעגט די גמרא אף על גב דיכולה לכבוש ולחיות, even אזוי לויט רבי שמעון בן אלעזר, מען קען עס טאקע ברענען און ס'קען לעבן, אבער דאס מאכט נישט אז ס'זאל נישט זיין קיין טרייפה, ווייל למאן קאמר, לויט וועם האט מען דא געפרעגט פארוואס מען רעכנט נישט דא קיין 18, לתנא דבי רבי ישמעאל, right? לתנא דבי רבי ישמעאל די ברייתא האט געזאגט 18 איז משמע nothing more than 18, אבער תנא דבי רבי ישמעאל, די ברייתא פון רבי ישמעאל אליינס האט מען געלערנט אז טרייפה חיה סבירא ליה, ער האלט אז א טרייפה קען לעבן אפילו סאך לענגער, ובין החיה שלא תאכל גייט ארויף אויף א טרייפה און ער האלט אז די פסוק רופט עס אן א טרייפה חיה איז משמע אז ס'קען לעבן. אויב אזוי, די פאקט וואס רבי שמעון בן אלעזר זאגט אז מ'קען עס צוברענען וועט עס ווערן אויס טרייפה פאר דעם גייט עס לעבן, רבי שמעון בן אלעזר קען זיין ער איז מודה אז א טרייפה קען לעבן, ס'קען ווערן אויסגעהיילט, ס'ווערט אבער נישט ווייניגער פון דעם, ס'ווערט נישט אויס טרייפה וועגן דעם, even though ס'קען לעבן. so וויאזוי פארענטפערסטו רבי שמעון בן אלעזר האלט אזוי ווי די תנא ביי רבי ישמעאל אז א בהמה וואס מ'האט פארברענט ס'קען לעבן, that doesn't change anything. זאגט די גמרא אלא סבר לה, דער תנא ביי רבי ישמעאל האלט כרבי שמעון בן אלעזר דאמר וואס ער האלט אז א בהמה וואס מ'האט אפגעהאקט די פיס, נישט נאר ס'קען לעבן, נאר כשירה היא, מ'קען עס literally לייגן אויפן grill און מ'קען עס עסן, ממילא האלט דער תנא דבי רבי שמעון, פארדעם האט ער עס נישט אויסגערעכנט דארטן צווישן די טרייפות. רבי שמעון בן אלעזר זאגט בפירוש אנהייב פון די ברייתא, א בהמה וואס מ'האט אראפגעהאקט די פיס above the knee איז כשר, און אזוי האלט דער תנא דבי רבי ישמעאל און ממילא האט מען עס נישט אויסגערעכנט צווישן די טרייפות. ווען מ'רעדט וועגן טרייפות, ס'דא אביסל אנדערע סארט טרייפות וואס מ'קען, מ'טאר נישט אזוי זאגן, אבער איך מיין נאר די רמז דערפון און נישט די עצם טרייפות, אבער ווען מ' accept נישט קיין בחורים אין ישיבות קוקט מען זיי אן אזוי ווי יא שוין יא שוין. so ר' מרדכי הערש שפיצער, דער איז דער מנהל פון די ספינקא ישיבה אין קרית יואל, האט א פה מפיק מרגליות ממש א געוואלדיגע רעדנער א געוואלדיגע א געוואלדיגע שמועסער, האט ער געזאגט אז מ'איז יעצט busy מיט ארייננעמען בחורים אין ישיבה, so עפעס א גרויסע עסקן האט אים אנגערופן צו שתדל'ן פאר certain בחורים זאל אים ארייננעמען אין ישיבה. now די ארבעטאר whoever it was די secretary צו די ס'דא א אינגערמאן א secretary האט צוגעגרייט applications האט געהאט די pile פון די regulars און נאכדעם האט ער געהאט אזוי ווי א side pile וואס מסתמא נישט. so ער האט דורכגעגאנגען די application און ער האט געזען פון די ישיבה ער האט געהאט א letter פון די ישיבה פון ווי ער קומט דער ראש דער מנהל פון די פריערדיגע ישיבה שרייבט פון beautiful זאכן ער לערנט פיין ער איז א מתמיד ער פארשטייט גוט א געוואלדיגע בעל מידות ער קען אפילו ר' מרדכי הערש האט געקענט אפילו די זיידע און דער מנהל האט אפילו צוגעשריבן אז ס'טוט אים וויי אז ער גייט אוועקגיין פון זיין ישיבה. so פרעגט ער פארוואס, פרעגט ער די secretary פארוואס לייגט אין די זייטיגע piles פון די נישט לכתחילה'דיגע. זאגט ער אז דער מנהל האט צוגעשריבן אויף די זייט אז טאטע אן בארד. אן בארד, טאטע איז אן א בארד. און היות אז דאס איז א חסידישע מוסד, ס'איז א real חסידישע ישיבה, ס'איז נישט, מ'דארף מעיין זיין, you know, it's not just automatic exception, מ'דארף check ן וואס איז די פראבלעם, טאטע גייט אן א בארד. so, זאגט ער, זאגט ער, זאגט ר' מרדכי הערש צו די עסקן, וואס האט גע try ט צו שטאנדן פאר דעם בחור, אז עס איז weird, ווייל, ווייל, ער קען די זיידע, די זיידע זעט אויס ווי א היימישע איד, it doesn't make sense, און די עסקן הייבט אן האקן אין טיש, איך ווייס נישט וואס דו רעדסט, דער טאטע האט א בארד ווי נחבי בן פפסי, ס'איז די וואך אין די פרשה, האט אזא לאנגע גרויסע בארד, וואס גייט פאר? זאגט ער, ביסט קלאר געווארן, דער מנהל האט געשריבן לשבח. טאטע, דער מנהל וואלט שרייבן ווי חשוב דער בחור איז, שרייבט ער אז דער טאטע איז מורא'דיג involved מיט די קינדער, ער איז busy מיט די חינוך on a regular basis, האט ער געשריבן אויף אידיש, דער טאטע הוא אב איז on board. אה, ער איז on board, ער איז involved, ער איז זייער busy. יעצט, וואס מ'לערנט ארויס פון ווי שטארק מ'דארף דן לכף זכות זיין, ער קען האבן א ראיה ברורה געשריבן פון די מנהל אליינס, די טאטע האט נישט קיין בארד, ווי קען מען ארייננעמען אזא בחור, אבער מ'גייט one step further, מ' check ט נאך אביסל, suddenly the whole picture changes. so אייבערשטער העלפן קיינער זאל נישט האבן די אישוס פון די סארט טרייפות, מ'זאל זיין כשר לכתחילה לגמרי, גלאט כשר, מ'זאל ווערן אנגענומען ווי מ'דארף ווערן אנגענומען. פרעגט די גמרא, there is another one that's not on the list, והאיכא חסרון בשדרה, ווען ס'פעלט עפעס פון די שדרה, ס'פעלט א, כ'ווייס א ביין פון די שדרה, דתנן, ס'האט געלערנט א משנה מסכת אהלות, כמה חסרון בשדרה, וויפיל הייסט א חסרון ביי א שדרה, so מ'ווייסט א מענטש וואס שטארבט איז מטמא באוהל. א מענטש וואס שטארבט איז מטמא במגע, במשא, די אלע זאכן. Now, א ביין אליינס, if it's not א main ביין, איז עס נישט מטמא באוהל. ס'איז זיין מטמא במגע ומשא, אבער נישט באוהל. טאמער ס'דא א skull, איז עס מטמא באוהל. אפילו די גאנצע שדרה אדער רוב ביינער פון די גוף, רוב ביינער פון די body, איז עס אויך מטמא באוהל. די משנה זאגט, טאמער פעלט פון די גלגולת אדער פון די שדרה, איז עס נישט מטמא באוהל. So וויפיל דארף פעלן ס'זאל נישט מטמא זיין באוהל? So בית שמאי אומרים, בית שמאי זאגן ס'דארף פעלן שתי חוליות. צוויי דארפן זיין נישט דארט, עט עס נישט זיין קיין מטמא זיין באוהל. בית הלל אומרים חוליא אחת אפילו איינס. So לאמיר stop ן פאר א second. ווער דא איז מער מחמיר, ווער איז מער מיקל? די בית שמאי איז מער מחמיר אז אפילו ס'פעלט איינס, גייט עס נאך אלץ מטמא זיין באוהל. די בית שמאי, די בית הלל זאגן ניין ס'דארף פעלן צוויי in order to be saved און נישט, די בית הלל זאגן אז ס'פעלט איינס איז מען שוין saved איז שוין נישט מטמא באוהל, קומט אויס די בית הלל זענען מיקל. יא לאמיר געדענקן די זאך פאר א מינוט. ואמר רב יהודה אמר שמואל, וכן לטריפה, די זעלבע מחלוקת צווישן בית שמאי און בית הלל גייט זיין לגבי א טריפה. טאמער דו האסט א לעבעדיגע בהמה, ס'פעלט א חוליא, ס'פעלט א זאך פון די spine, לויט די בית שמאי גייט עס זיין א טריפה נאר אויב ס'פעלט צוויי, לויט די בית הלל גייט מען זיין א טריפה אפילו ס'פעלט נאר איינס. קומט אויס ווער איז דא די מיקל ווער איז די מחמיר? די בית שמאי וואס זאגן כדי צו ווערן א טריפה דארף פעלן צוויי, זיי זענען די מקילים. ס'דארף זיין, כדי צו זיין א טריפה דארף פעלן צוויי, so טאמער ס'פעלט איינס איז נאך אלץ כשר לויט די בית שמאי. די בית הלל זאגן כדי ס'זאל זיין א טריפה דארף פעלן דארף פעלן אפילו איינס איז א חומרא. קומט אויס לגבי טריפה איז די בית שמאי די מיקל די בית הלל די מחמיר, און לגבי טומאה איז די בית הלל די מיקל די בית שמאי די מחמיר. ס'איז אינטערעסאנט די גמרא אין עירובין ראש השנה ברענגט כאפט אן די צוויי דינים אז אויב איינער פסק'נט ככולו בית שמאי וכולו בית הלל איז א רשע, אזוי זאגט די גמרא דארט, דאס הייסט, ס'איז נישט קיין פראבלעם צו זאגן אויף איין דין, איך פסק'ן אזוי ווי די בית שמאי, אויף צווייטע דין צו פסק'ן אזוי ווי די בית הלל, וואס? איז א וואס? חמור, איך געדענק נישט, דו קענסט מיך נישט פרעגן פאר צוויי, חמור חמור קען זיין, אבער ניין, א רב האט א רעכט צו פסק'ן איין הלכה אזוי ווי די בית שמאי, איין הלכה אזוי ווי די בית הלל, ס'איז נישט געפערליך, but אנצוכאפן די צוויי extremes און ביי די דינים צו גיין ביידע לקולא איז א oxymoron, ווייל טאמער איינס איז א פראבלעם דא, קענסט קענסט נישט מיקל זיין די בית שמאי און בית הלל זענען completely opposite sides, א תרתי דסתרי. אויב אזוי פאר דעם שטייט איז א רשע, טאמער פאסט אזוי ווי די בית הלל איז מתיר א שדרה מיט א חסרון פון איין חוליא, מוז זיין, גייט ער מוזן זאגן אז אויב ס'פעלט איינס איז ער אויך א טריפה, ממילא אויב גייט ער מיקל זיין ווילאנג ס'פעלט נישט קיין צוויי און זאגן אז ס'איז כשר איז זיך אליינס סותר, פאר דעם הייסט ער א רשע. אבער על כל פנים, פארוואס רעכנט נישט אויס תנא דבי רבי ישמעאל די טריפה on its list צווישן די 18? זאגט די גמרא המצות ובית הכוסות, די צוויי פון די digestive system, דקא חשיבת להו בתרתי, אונזער משנה רעכנט עס אויס אזוי ווי צוויי, חשבינהו בחדא גייט ער רעכענען אזוי ווי איינס, they're so close, they're doing the same job, ממילא ביידע זענען פון די digestive system, רעכנט עס אזוי ווי איינס, so אפיק חדא, נעם אראפ איינע פון די צוויי, ועייל חדא, לייג אריין נאך איינס אבער ס'פעלט איינס פון די שדרה, so די תנא דבי רבי ישמעאל האט גערעכנט די טרייפות אזוי ווי 17, און ער האט צוגעלייגט נאך איינס די חסרון פון די שדרה, וואס שטייט נישט אין די משנה ממילא he has a total of 18. פרעגט די גמרא והאיכא גלידה, ס'דא א בהמה וואס מ'האט אראפגענומען די skin, it was skinned, so רש"י איז מסביר, אדער ס'איז מחמת א קראנקהייט אזוי ווי א סארט שחין that peels the skin, אדער מחמת ריבוי מלאכה, איז נאך א טרייפה, איז נאך א זאך וואס מ'רעכנט אויס דארט אין א משנה דף נ"ד עמוד א'. פארוואס האט די תנא דבי רבי ישמעאל נישט אויסגערעכנט די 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 חלידה די די גלידה די זאך וואס מ'האט געפילט? זאגט די גמרא סבר לה כר' מאיר, רבי די תנא דבי רבי ישמעאל האלט אזוי ווי ר' מאיר, די מחשב זאגט אז ס'ווערט נישט קיין טרייפה פון דעם, ס'איז כשר ממילא פאר דעם האט מען עס נישט אויסגערעכנט. פרעגט די גמרא והאיכא חריסה, א בהמה וואס די לונגען האבן זיך צוזאמגעצויגן, ס'איז געווארן זייער זייער הארט ווען א voice פון א human האט עס דערשראקן, it constricts very much און ס'בלייבט אזוי און ס'ווערט א טרייפה. אזוי איז רש"י מסביר אז דווקא ווען ס'געשענט דורך א מענטש, אבער טאמער געשענט עס נישט דורך א מענטש, לאמיר זאגן פון א דינער אדער א בליץ, it wouldn't be a problem. Now מיט א פלא פון א זאך, רבי אביגדור מילער, די וואך אין די תורת אביגדור, פרשת שלח ברענגט ער, אז איינע פון די טובות הבריאה איז אז מ'הערט די דינער פאר די בליץ. און אז מסביר וואס איז די חסד דערפון, זאגט ער די בהמות וואס פאשענען אין די פעלדער אינדרויסן, טאמער עס קומט אן א בליץ קענען זיי ווערן פארברענט, האט דער אייבערשטער געמאכט די דינער זאל קומען פריער, ווערן זיי דערשראקן, they run, זיי לויפן אריין, און ממילא גייט ווערן זיי געראטעוועט. נאר די פראבלעם, רבי אביגדור מילער שרייבט, ואיני ראיתי ס'איז געווען א דינער, זענען אלע צולאפן איבעראל זענען אריינגעגאנגען, די פלא איז, ווייל אונז ווייסן אז light travels much quicker than sound, וויאזוי שטימט דאס מיט די פשוט'ע science? If anybody can enlighten me, enlighten me, please enlighten me and let me know. I'd love to know. Okay. א דונער איז א דונער און א בליץ איז א בליץ. Officially געשען איז איינס זאך, איך קען נישט הערן ביידע. ס'איז זיכער דו זעסט די בליץ, usually גייט די דונער קומט נאך די בליץ. קודם קומט א בליץ. ס'געשעט אויף איינמאל, פיין, אבער וויגדער זאגט די סאונד קומט ערשט. די בליץ צייט קומט ערשט. וואס זאגסטו מיר נאך? קוק עס נאך. So speed. ער זאגט אפשר איז די saving save ט די בהמות פון די רעגן, קען זיין. פיין אבער. הערט אז די וועלט זאגט how do you know that light travels faster than sound? That they look very bright until they open their mouth. Okay? זייער גוט צבי, יישר כח. געוואלדיג, okay. Back to, so, כ'זאל אראפשרייבן, יא, געוואלדיג, ס'איז אראפגעשריבן, ס'איז דא כתבן על לוח לבך. על כל פנים, פארוואס רעכנט מען נישט אויס די גלידה דא צווישן די תנא דבי רבי ישמעאל'ס list? So סבר לה כר' מאיר דמכשיר, ער זאגט אז ס'איז נישט קיין פראבלעם. פרעגט גמרא והאיכא חריתא, א בהמה וואס די וואס איז געווארן צוזאמגעצויגן, so חריתא איז די רייש פון בסגר, די פעדער פון די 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 ראשי תיבות, לכאורה פארוואס ווערט דאס נישט אויסגערעכנט? זאגט פארוואס האט עס רבי ישמעאל נישט אויסגערעכנט? זאגט די גמרא, מאן קתני לה, ווער איז די בעל המימרא וואס האט געזאגט צווישן די 18 אז די gall bladder איז איינער פון זיי, א לאך אין די gall bladder אדער ארויסנעמען די gall bladder איז איינער פון זיי, רבי יוסי ברבי יהודה שטייט דארט אין די ברייתא, ער איז גראדע א יחיד, די תנא דבי רבי ישמעאל האלט אזוי ווי די חכמים וואס זיי זענען די רבים וואס זיי האלטן אז די מרה, די gall bladder איז נישט considered א טרייפה, ממילא לויט די תנא רבי ישמעאל איז אפיק מרה האט ארויסגענומען די gall bladder פון די 18 ועייל חריתא און ער האט אריינגעלייגט צו משלים זיין צו די 18 די פארטריקענטע lung. Now, פארוואס האט ר' תנא דבי רבי ישמעאל נישט גערעכנט די זיבן טרייפות וואס זענען געווען שמועות, די שב שמעתתא, וואס מען האט איבערגעגעבן מדור דור? פרעגט די גמרא והאיכא שב שמעתתא? דאמר רב מתנה, וואס זענען די זיבן? האי בוקא דאטמא דשף מדוכתיה, די upper thigh, די upper joint פון די, ס'איז אזוי ווי א ball מיט א זאך on top פון דעם, יא ס'איז די main ביין וואס האט זיך אוועקגערוקט דארטן לעבן די וויידל, טאמער דאס איז פארשימלט געווארן און ס'איז דא די veins אינעווייניג זענען געווארן פארטריקענט, טרייפה איז א טרייפה, so דאס איז number one. Number two, ואמר רחש בר פפא משמיה דרב, לקתה בכליא אחת, טאמער א kidney איז געווארן גוט פארשימלט all the way inside, טרייפה איז עס א טרייפה, so אפילו די innards איז געווארן פארשימלט, איז דאס א טרייפה, האט מען שוין צוויי, איז ניין. So האבן געלערנט א דריטע הלכה, א משנה דף נ"ה עמוד א', אז א בהמה שניטל טחול, מען האט ארויסגענומען די spleen, כשרה איז עס כשר. ואמר רב עוירא משמיה דרבא, לא שנו אז ס'איז כשר, אלא נאר ניטל, איט וואס קאמפליטלי רימאווד. אבל ניקב, טאמער ס'דא א לאך אין די spleen, טרייפה איז עס א טרייפה, ס'איז א אינטערעסאנטע זאך. נעמט ארויס די גאנצע, not א issue. ס'האט א leak, אבער ס'איז דא א לאך דארטן, איז א טרייפה. לכאורה קען מען עס פארשטיין, I guess ווען ס' leak ט אריין, ס'דא א לאך, ס' leak ט אריין צווישן די אנדערע body, איז אזוי ווי סם קען עס קאליע מאכן פאר אנדערע פאר אנדערע parts פון די body, אבער טאמער ס'איז נאר ארויסגענומען די גאנצע זאך איז עס נישט קיין פראבלעם. רגע. יא, number four, ואמר רבה בר בר חנה אמר שמואל סימנים שנדלדלו ברובן, די סימנים פון א בהמה, די קנה און די ושט וואס זענען געווארן separated עטליכע פלעצער אויף די פלאץ ווי עס איז connected ביז זיי זענען completely separated איז א טרייפה, האבן שוין פיר וואס מען האט געדארפט אויסרעכענען, די אנדערע דריי זענען, ואמר רבה בר רב שילא אמר רב מתנה אמר שמואל, נעקרה צלע מעיקרא, טאמער מען האט ארויסגעריסן איינע פון די ribs פון די שורש פון די פלאץ, איז עס אזוי ווי א טרייפה, so even though אונז האבן געלערנט אין די משנה אז א בהמה טרייפה איז נאר טאמער ס'איז צובראכן געווארן רוב פון די ribs, טאמער ס'פעלט ווייניגער ווי רוב איז עס נישט קיין פראבלעם, דאס איז נאר אויב ס'איז געווארן צובראכן, דא רעדט מען ווען ס'איז געווארן אויסגעריסן מיט די joint צו ווי ס'ווערט connected, דעמאלס איז עס א טרייפה, די גמרא נעמט אן להלכה אז א בהמה איז א טרייפה דווקא אויב האלב פון די חוליות השדרה זענען ארויסגעריסן געווארן מיט די צלע דעמאלס איז עס א טרייפה, אבער על כל פנים האבן מיר דא לכאורה נאך נאך א זאך, וגולגולת שנחפשה ברובה. א גולגולת דאס איז א, ס'האט געכאפט אזא מין מכה אז ס'פעלט גארנישט, everything is there, ס'איז נישט דורכגעלעכערט די membrane וואס נעמט ארום די מח. but עס איז געווארן גוט צוזעצט. So think about אזוי ווי א car, א פענסטער פון די קאר, וואס אסאך מאל מען ווארפט, ס'פאלט א שטיין דערויף, ס'קען זיין shattered in a million pieces, but it's still connected. די זעלבע זאך, די מח איז still wrapped in its wrapping, אבער ס'איז צובראכן אויף אסאך, אויף רוב. ובשר החופה את רוב הכרס ברובו. די, לאמיר טראכטן פון די בהמה ווען ס'שטייט, so אונטער די בהמה, ווי די בויך הענגט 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 אראפ, so די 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 פלייש וואס דעקט צו די bottom פון די בויך, רוב פון דאס טאמער יענץ איז געווען צוריסן, איז עס א טרייף. So האמיר זיבן זאכן, פארוואס האט מען דאס נישט אויסגערעכנט? זאלט מיר עס מאכן א חשבון עס קוקן גוט עס צו זען נקיבה, שאלות פון לעכער, תמניא הוה איז א total of eight. אויב אזוי, חשבני בחד, רעכן אלע לעכער אלס איין number פון די 18, אפיק שב, נעם ארויס זיבן אנדערע לעכער וואס גייט אריינגיין אין איין family, די לעכער family, ועייל שב, און לייג אריין די אנדערע זיבן שמועות, האסטו ווייטער א total of 18. זאגט מיר יוכי, אויב אזוי אז אלע טרייפות וואס זענען א לאך איז considered אזוי ווי איינס, פסיקה נמי תרי הוה. די זאכן וואס זענען געווארן אפגעהאקט איז אויך צוויי, רעכן דאס אליינס אלס איינס. נפסקו הגרגרת און נפסקו חוט השדרה, כאן חשבני בחד, רעכן עס אזוי ווי איינס. אויב אזוי, האסטו credit פאר איינס, בצר להו חדא, האסטו נאר 17, דאס פלוט האסט 18. ועוד, נאך א קשיא. דרב עוירא משמיה דרבא, ער די פאל ווען מ'האט געלעכערט די spleen, אבער עוירא האט געזאגט ס'איז א טרייפה, דאס איז איינע פון די זיבן. נמי נקיבה, דאס איז אויך א לאך, so add that, so מילא you have credit for 2, so it's only 16. מ"ג עמוד א', אלא זאגט די גמרא, הנך תרתי דאפקית, די צוויי וואס דו האסט פריער ארויסגענומען, ווען מ'האט אפגעהאקט די פיס above the knee, אדער גלידו, לא תיפוק נעם עס נישט ארויס, קומט אויס די number בלייבט ווייטער ביי 18, האבן מיר ווייטער א total of 18, on that note, לאמיר דאנקען אונזער טייערע פריינט רבי אליש פראנצויז, קומען באשיינען און פויסן, פאר די מאן אפצושטעלן די שיעור, ער מוז שוין גיין ווייטער.